Nhạc dòng sâu thoa thằng ọc nè bóng sông ạ nà mô tà nì. Rì kệ rệ dà hân đạc mà sạ ca thoái bóng côn hân đầy khyông. ព្រះភិយអង្គនោះព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តដ៏ប្រសើរត្រង់ត្រាស់ដឹងនៅញាណមកទាំងពួងដោយប្រប័យចំពោះព្រះអង្គឥតមានគ្រូអាចារ្យណាប្របើព្រះអង្គឡើយអ្នកមធុរតនតិយសៈខ្ញុំព្រះអង្គម្ចាស់ គ្រប់ព្រះអង្គសូមនមស្ការចំពោះព្រះរតនៈទាំងបីមានព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពបំពង់គោះកតប្រែងជ្រះណាក្រៃលែងមុនលោសូមនមស្ការចំពោះព្រះមហាធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គសូមនមស្ការចំពោះលំចាស់បងដែលមានព្រះវត្តមានសម្ដែងកថាក្នុងឱកាស ព្រឹកនេះ First Day រាប់អានចំពោះកញ្ចាស់ដែលបសារព្រះអូនគ្រប់ព្រះអង្គបានកាសម្រាប់តរាប់អានចំពោះពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ជាអិសរាធិបតីសម្ដីតាមទានប្រធានម្ចាស់ដើមបុណ្យនៅក្នុងឱកាសព្រឹកនេះគឺជាពិធីបុណ្យតក្កណានុប្រទានដើម្បីឧទ្ទិស ចំណែកបុណ្យដល់ពុទ្ធបរិយជនក្នុងនោះក៏ជាខួបនារំលឹកដល់ដួងញាណខន្ធរបស់ញោមឧបាសកសោអញ្ចឹងណាញោមហ្នឹងហើយបងអីសោញោមចាំសោមកទៅបានមរណភាពទៅកាន់លោកខាងមុខគម្រប់100ថ្ងៃអញ្ចឹងណាញោមហ្នឹងហើយណាចឹងមកក្នុង ឱកាសនេះអ្នកផ្ដាំបុណ្យគឺលោកយាយឧបាសិកានៅសុខណាតើខ្ញុំសុខអូនៅចិត្តនេះទី2គឺខ្ញុំយួនសៅយួនណាយួនសៅក៏ត្រង់ទាំងបុតទី3ខ្ញុំមួយសឹមត្រង់ទាំងបុតទី4ខ្ញុំវ៉ាងចន្ទធូណាតើខ្ញុំចន្ទធូនៅខាងនោះ ទីណាណាខ្ញុំទី5ខ្ញុំមុនស៊ីមព្រមទាំងបុតណាទី7ចៅណាខែមចូលមកអស់ខ្ញុំទី8ខ្ញុំសយចាន់ណាខ្ញុំចាន់មកហ្នឹងជិតនោះព្រមទាំងបុតនៅក្នុងឱកាសនេះគឺជាថ្ងៃយត្តិ5រោចខែភទ្របុតឆ្នាំជុះត្រីស័ក ពុទ្ធសករាជ2565ត្រង់នៅថ្ងៃទី26ខែកញ្ញាឆ្នាំ2021ណែចឹងនៅក្នុងឱកាសព្រឹកនេះបន្តពីប្រសងនិមន្តឆាន់ប្រគ្រួចនៅបានឱកាសដើម្បីសម្ដែងធម៌ទេសនាខ្លះៗនៅជួនញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទហើយម្យ៉ាងនោះគឺថា រដូវកូវីដនេះខ្ញុំនៅឬក៏គេហៅថាកំពុងតែមានវិបត្តិកូវីដដូច្នេះនៅក្នុងតំបន់ខ្លះនោះក៏មិនមានការជួបជុំអីច្រើនណាស់ណាដែរប៉ុន្តែនៅក្នុងឱកាសនេះគេហៅថាបំពេញកិច្ចបែបខ្នាតតូចញោមក៏មិនមានអីធំដុំអីទេប៉ុណ្ណឹងក៏គ្រប់គ្រាន់ណាហើយញាតិញោមអញ្ជើញមកហ្នឹងក៏ យ៉ាងសស្រាក់សស្រាំអញ្ចឹងខ្ញុំហើយម្យ៉ាងនោះអ្នកព្រៃចង្វាអញ្ចឹងហ្នឹងក៏មិនសូវជាស្ងាត់ទេដែរបើថាបុណ្យទានអីហ្នឹងមកតែនោះខ្លះនោះខ្លះតាំងពីអាត្មាមិនទាន់ទៅរៀននៅនោះមកបិណ្ឌបាតអីហ្នឹងអ្នកតាមអាស្រ័យហ្នឹងក៏ពេញសាលាឆាន់ដែរអញ្ចឹងនៅក្នុងឱកាសព្រឹកនេះមុននឹងសម្ដែងធម៌ហើយទេសនាទេ3អង្គខ្ញុំព្រឹកនេះ 3 អង្គខ្ញុំនៅលើអាត្មាទាំងទេសំអស់ហ្នឹងតែបាននឹងឯងអញ្ចឹង 3 អង្គខ្ញុំឥឡូវនេះមុននឹងទេណែនាំមកញាតិញោមស្គាល់សិនព្រោះថាទេដល់ស្គាល់ប្រភេទស្គាល់ពលាមព្រះអង្គ
Hồi nhiệt nhiệt lắm vợ thà, để quân lưu ra dùm lên tạm bóng. Đăng thà vợ phẹ giảm mạch tế, lâu mà đó là lọt lưu và tam vật trụ. Đó là lâu bàn khơi tốt một cái chân sọ. À chân lục chân bôn được hàng đàm bay. Trong vần áo bằng ọt nếch thu lục chân bôn là kẹt nhiên nào vật lầy. Nè, khẳng cao ớt mớ không? Nè, khẳng cao ớt nếch vật tòa khẳng cao ớt. Nâng dư lục chân bôn kẹt nhiên nào vật lấy. Hai lục chân bôn vật tòa nếch thu lục chân bôn thêm mặt bần nị táo cực khuẩn này. Nâng lọc sò lắm không ấy? Nè, lọc lửa về dục nó mòn cũng buôn đọc môi nâng. Nè, thầm á, nhôm sò nó bạch trạm ấy. Son ra nhôm bạch cái thuật sò đó. Sò lọt đó. Đại cả chẳng cứ mai mòn còn năng nhôm nát phở đầm bay bàn tích nà khlạc khlạc nhịp bạc đề ca rạc quân. Và tốt nó sẽ thiê rồi bọc quật bọc sát tầng ọt. Hãy tôi chỉ cách mùi. Cũng cực tùm rừng bị thi bân tầng ọt nhôm nát vào thấu tầm miến. Thôi mà tê sở nà nó chưa cười. Cũng đầm bây giờ ai phụ bân bán vào tầm tầm miến vật tích. Này cứ thua nó xùm rạp bằng phụ lâu. Hãy bỏ ọt thua nâng tế. Bởi bỏ bạc phớ nó nhộm xông bê tư sở máy tốt tất cá ngôn chân. Thế mấy cô tự cán được lúc sở thay ở nà thật bân đất ấy. Tổng rôn quật ai dùng cho bác nộp nông ca lê. Tôi xong bác ơi tôi chỉ tiền bán. Tôi chỉ bân bán như quật đặt thò. Phải nhớ nhung. Trong lúc mong ở các bực này. Này vì thì bân khuôn bỏ bỏ vô một ba sọt sau. Để còn mẹ đã nặng kiếp tôi cùng lúc mà rồi thằng ấy. Cầm bây chia sở thay tọp nâu. Nói chung buộc con cháu bọc sẽ để bạn nhẹ là lực nâu quân rồi bọc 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 ca rây chân nập nông ở cạch bật ní. Hãy coi chìa là đâu cạn bần chẳng nói nhũng. Người bần là lâu đứng bật ở hơi. Cạn bần bật ai nhũng. Chúng bần bật bật. Bần là bật sóng nâu để chan đấy nói nhũng. Bật tờ vò thế bần là bật sóng chan thòm đa đấy chúng riêng nhiệt nhô mà hơi. Đừng nè, chẳng nập nông ở cạch bật đi. Bây ông nếu cơ đã được thiệt xa mà tâm thả ban khó ấy tiết không? Đang bị vọt mối nếu không được thiệt xa mà tâm thả ban khó ấy tiết không? Ta là đất khôi thua, đất đo của bốn khó đó không? Ở thiên do khó thò một ta một tiết không? Bọn nhôm bây mán đã sao của bốn khó một tiết? Vì vậy rồi? Chẳng sẽ đạt được tiết của bốn khó không? Đem cồn khó ấy không? Còn bùn thô nó không có cách bật lý. Nó không có thể đề cá của quốc trị ông mà chả. Ông xung đáy vì thọ bay nhụm. Vì chẳng bay ông trâu. Thọ bay nếch cư của ông ông xung mô thả trái cơ đặt thô nhụm. Tịa thả trái và trái mô thả bay. Và lấy thả tệ cạn nó nhụm. Trái thả bay. Này ông lên là người tham ấy. Quán thu sử ấy. Bấy chẳng cứ thò nếu không tuôn thò nhau. Tìm mối của tôi chỉ ông là chắc của ông xung đại là sạch chạc nhau. Quả là sạch chạc. Nhiệt nhốm. Nhiệt nhốm. À mà chả à, sạch chạc ra thầm ấy. Sạch kẹt đó thì khẳng nhau. Nhưng bật lái, tiện bất tiền tròn này cho nhôm hẳn cao ấy nó. Ờ, đôi chặt nghe, lời mấy cái chân tức. Sạch chạy phải thật tiền tròn. Nếu cứ tìm mua nhôm nó hả? Lâu sẽ đạp sẵn nó, mà đấy cái nhôm nào có đọt free và đọt tớ đặng hào và đặng có nhôm đẹp đạp sẵn nhôm nó. Và vô tư vật dung cái nhôm dành, sẽ nó phải lạc mong để nó chọc á, mà ông đọt một tí như nó. Nếu cứ sạch chắc tìm mùi, có ông xong đang đặt thò tìm mùi nâng cứ chia cùng cung lửa bọc thò. Tiếp bì, nhạc nhông. Tiếp bì có ông xong đang thật cắt tình nhu hả nhông. Cắt tình nhu có ai thầm mấy? Nà, tọa quân mẹ ta vậy đó nhông mấy. Nè, tiếp bấy cứ khăn tay nhông, rồi cứ khăn tệ của bàn.
nè khăn tay nó bay là mấy còn bà bơ hình xa cho bà bơ hình xa mấy cấu nè chè xa cái gì mà bà hình xa quay nè mà nè nè nhóm bầy và chè xa đó nè nè lâu nít mà còn là riêng bộ và nâng thế nhóm nít vừa đồng bay ban là ca đại phố hơi bộ còn là bậc chạm cam vị thi và nâng chỉ cây còn tốt lắm nhưng mà ra tình yêu lùng chạm bông đằng khi bỏ ông đồng bay thì môn xin đại phố tam can khu hai lần mà đã chạm trong cầu này chẳng thương bậc kia lùng chạm bông mà ông mà chẳng nói mà ông mà chẳng nói chạm bông nâng cầm tuyên phố ngay đi bộ đã sợ cầm tuyên mô nhưng mà thiên đặt phố thầm đã mô tê này chẳng nên xin đây rằng đó xong nị môn đồng chạm bóng thêm mẹ bông nị tao cất phần đấy nị môn châu rôn xung đai đối tỏ tới xong hạ nó mô kẹ ni xong hạ nó mô kẹ ni rập thần hạ tây giá xạ quan tìa mẹ tu bà bông cùng ông nhóm kà nam cha xong namaskar trật phai mục cung chấm cuốn bị chung bay này bệ trai rót đại miên quân bệ bồ tát rát na bệ thọ mẹ rát na nương bệ sang khả rát na đòi sĩ đại cơ rốt quạt trai sập sập cả chấm cuốn namaskar trật phai mục cung chấm cuốn bệ ma ha thi ra cướp cướp ông namaskar lâm cha bông cướp cướp ông cả na lâm cha cướp ông đại lưu sâu sinh đại bệ thọ thế na lưu cả bệ lưu kiền đi nên chúng ta có rạp an chúng ta nhật nhôm bật bó sát là được hàng công phố sư tiếng ốc và đó và đại bàn chơi là chơi rung khăn ông cam bộ vật thi bọn khuộc mà rồi bảy tháng ngày chứ đấy nhóm bởi dân lớn bảy tháng ngày dân thả bọn khuộc mà rồi bảy tháng ngày hoặc đây lớn ở đây mình dự bảy nhà hà thế này nhóm nè chúng thiệt tất tớ bằng dây bí khúc xong ta vô ca vô chủng chứ nhóm và bạn này thả vì ngày xa lạp màu vô màu bàn mà rồi thằng ngày nó cứ là dùng hạ cực khúc và thiệt tất tớ dùng trong thơ thằng ngày nó có bàn đấy và chứ mua được nông này thó cứ lộ ai chứ mua tha tệ khả năng nộp tiền nhưng thơ cũng bơ thằng ngày tệ khả năng nộp tiền sai sao cũng buồn thằng ấy tệ khả năng nộp tiền mà rồi thằng ấy tệ khả năng nộp tiền bay chín năm tệ khả năng nộp tiền có man nơi từ tệ khả năng nộp tiền là đài áo tay chụp buồn nẹt sạp toàn đấy nhôm và là thằng ấy đi mấy thằng tay bị tệ khả năng nộp tiền đang kế thằng tay phí và thôi đây lồng chặt bom ban là đại mà bị hàng lên lồng ban mấy nhở thôi ấy mấy nhở nhôm tay câu đã thôi thoa đã chia cổng phun lấy thoa thằng ốc chân nhiệt nhôm thay đi sầm nàng hàng khô mấy khô mấy khô mấy prey chẳng qua prey chẳng qua sầm nàng nhiều cổ của thoa chia cổng phun đi bờ tam chấm bờ bên này chấm nó hơi sập sập bờ tết nhôm nhóm bờ khỏi chia sải nếu không có một bộ phố thì sát tụ ông ta sẽ ăn mệt trái nhỉ tụ ông ta sẽ ăn mệt trái cao sau thì chia bởi chia nhỉ chia sầm bạc đạch nè lúc con bật nà mới cứ trong bật nà chút quốc tờ rọt tờ nạ ai thì lưu sâu quốc tờ rọt tờ nạ nè lúc trên tờ bố hả ai quê đây lưu sâu đã bất tật ra tận nạc cao miên hai khăn ông lúc sốc chất liên sầm bạc chỉ đại những chênh tứ nà xoay rốt bất tật ra tận nạc lúc hay sầm bạc chỉ đại nó nhộm vào trong tư tật luôn là tê mê ta sầm liệm vẹ cho luôn là mà bồn loại hay được dương thò mà đá sắp bài cháy đang đây là cơ nó đã hỡi văn lập rê chia tu ân bà sẽ ăn mệt rấy còn là lúc dương đa ta nâng nè sắt ba chương đạch rất là chiêm nhiều nhiều có chiêm nâng hô đạp rồi và rồi hốt đạp đao lên cát vỉa nhưng không nhiều nhiều đại thân còn không ai vỉa đấy
ເອົາວີອີ່ຈັ່ງນະຍົກວີໂຕໃຫ້ກະບາຈິກົງກະໃດໃດກະໃດຕ້ອງໄດ້ໂຮຊຽມມັນແຫຼະອັນນັ້ນອອກໃດໃບສ្វາຍຮົບພຸດທະລັດຕະນະປະກົດການມີໃຫ້ក្នុងໂລກນັ້ນຫັ້ນຍົກກໍຈະລັດຕະນະດອກວິເສດນັ້ນແຫຼະເປດຕໍ່ດໍນະກໍມີການອຸປະດັກຫຼັງໂດຍນິມິດນະມີຈະແນ່ບໍລັດນັ້ນດັກໂຕອັງສະດາຍນັ້ນແຫຼະໄປຊ່ວຍພະສະມາສາມພຸດ ហើយពេលហ្នឹងព្រះអង្គសំដែងប្រធោគឺធោះកំពូលញាតិញោមកំពូលនៃធោះក្រោយពីព្រះអង្គសំដែងចប់បរិជ្ជានឹងឆ្នះខ្លាញាតិញោមត្រេកអរសប្បាយនឹងធោះដែលព្រះអង្គសំដែងហ្នឹងញ៉ឹងក៏បរិជ្ជាគិតថាសម្បត្តិទាំងឡាយដែលជាបរិជ្ជាអាត្មាអញ្ញាមានយកមកតាមទេយកត្រឹមតែមួយខ្លួននេះមកញ៉ឹងបងដឹងបានអីបងជាធោះបងញាតិញោមបងជាធោះទៅនៅបច្ច័យ មកប្រភ្លោះនោះប៉ុន្តែបរិជ្ជាអត់មានអីយកមកជាប់ខ្លួននោះនឹងបានអីបងជាញាតិញោមបរិជ្ជាក៏គិតបើព្រះអង្គសំដែងធម៌ដែលជាកំពូលគេអាត្មាអញមើលតាមនៅក្នុងរាងកាយអាត្មាអញអ្វីដែលជាកំពូលគេញាតិញោមគិតមើលនៅក្នុងខ្លួនយើងអ្វីដែលជាកំពូលនៃដងខ្លួនយើងអ្វីញោមអីចិត្តបើនិយាយពីកំពូលនៃរាងកាយយើងមានតែ យើងនិយាយឲ្យស្រួលស្ដាប់ថាសៃសាក់និយាយឲ្យសាមញ្ញតិចតើថាបាទអញ្ចឹងហ្នឹងញោមមានតែក្បាលលើខ្ពស់ជាងគេនៅក្នុងដងខ្លួនយើងអញ្ចឹងហ៎អញ្ចឹងបរិជ្ជាញោមយកម្រាមដៃខ្លួនឯងហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងនឹងកញ្ចក់ហ្នឹងវាមុតអមិតទៅណាអាវកកខ្លួនឯងហ្នឹងញោមដើម្បីកាត់យកក្បាលហ្នឹងយកបូជាធម៌ទេសនាហើយញោមកុំធ្វើអញ្ចឹងណាញោម មកធ្វើតាមឯងនោះតួអង្គព្រះពោធិសត្វទៅហើយយើងមិនមែនពោធិសត្វទេណាញោមអឺអញ្ចឹងពោធិសត្វលោកកាត់សិស័កហ្នឹងបូជាបធរទេសនាដល់អំណាចនៃអាពេលកាត់ទៅឈាមខ្ទាតណាញោមឈាមខ្ទាតពេញផែនដីហ្នឹងទៅប៉ណ្ណឹងឯងពេលអ្នកកើតអញ្ចឹងបានញាតញោមជាប្រាថ្នាកើតតាន់ព្រះសាអាមេត្រីហ្នឹងណាព្រោះអីចំនួនព្រះសាអាមេត្រីហ្នឹងយកហើយថ្ងៃលេងដឹងភ្លឺលេងដឹងរងឹតណាញោម យកក៏ភ្លឺថ្ងៃក៏ភ្លឺលែងមានយប់ណាញោមមិនដឹងតើអំណាចនៃបុណ្យហ្នឹងក៏ការបូជាដល់ពិសេសហ្នឹងទៅយើងគ្រប់គ្នាយើងមិនអាចធ្វើបានទេសម្បិតតែអាត្មាក៏អង្គហ្នឹងណាញោមក៏អញ្ចឹងថ្ងៃនេះសំណាងញោមបានស្ដាប់ធម៌កំពូលហ្នឹងប៉ុន្តែហើយមិនបាច់បូជាសៃសៃទេណាតើណាញោមក៏មិនបាច់ស្មានអត់ខ្លួនគាត់ត្រូវទេ ឥឡូវចំណុចរបស់អាត្មាភាពគឺតកតងទៅនឹងណាសច្ចៈណាសច្ចៈហ្នឹងមិនញោមថាប្រែថាម៉េចហ្នឹងអពាក្យពិតត្រង់ពាក្យពិតត្រង់ហ្នឹងពេលខ្លះញោមគាត់ណានិយាយថាឲ្យប្រកាន់សច្ចៈអញ្ចឹងហ្នឹងញោមនិយាយកុំប្រើកុហកមើលមើលនិយាយឲ្យសច្ចៈមើលអញ្ចឹងណាពិតត្រង់ ហើយរងថ្ងៃនឹងញោមពិតត្រង់ហើយញោមញោមសច្ចៈហើយមើលអត់តាន់ប្រកាសខ្លួនឯងទេណាញោមអូឥឡូវអាត្មាគាត់នៅលើកទ្រុសទ្រុសតើតើមានសច្ចៈនឹងបានក្បោះក្បាយឯណាណាទេព្រោះពេលវេលាយើងខ្លីទេខ្លីដែរតើឥឡូវញាតញោមសោតធម៌សោតមក ឯតេឯសោភគមានហ្នឹងព្រះដំណេញពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់ហ្នឹងគាត់គុំណាគុំព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាប្រធានគុំពធជាប្រធានគុំព្រះសង្ឃជាប្រធានអញ្ចឹងហ៎ហើយសោតពោលថានត្ថិមេសរណង្អញ្ញង្វត្ថុដតីជាទីពឹងទីរលឹករបស់ខ្ញុំព្រះករណាមិនមានឡើយមានតែអីញោមមានតែព្រះពុទ្ធមានតែព្រះធម៌មានតែព្រះសង្ឃជាទីពឹងទីរលឹក ពូថាចឹងមែនទេមានទីពឹងអីផ្សេងទេអត់ទេច្បាស់ហើយអាត្មាថាមិនច្បាស់ទេឥឡូវនេះសាកសពណត្ថិមេសរណង្អញ្ញង្អញ្ចឹងណាវត្ថុដតីជាទីពឹងនៃខ្ញុំប្រកករណាមិនមានឡើយមានតែប្រពុតប្រធរព្រះសង្ឃជាម្ចាស់សម្បសន្ទុះលុះសោដកបអិនចុះមកដល់នោះទៅថ្វាយគុំបអិនសិនហើយជឿអញ្ចឹងហ៎ជឿ
mà sầm tu hối nọ niệm cho lên tất cả nó bầm rốt tờ rôn niệm sao là lâu nữa một bình con này cũng là khơi như thế và niệm đã khơi thế chưa đấy chừng mấy phải bôn sai chạy là bỏ thộ chỉ tì tấn nó mà không yên đấy nữa hoặc ngay muốn vọt đừng vọt là khang khai nà đấy trang và xong trang và xong nhẹ sâu bút ở nát thầy mê xa là nàng ngàn nhàng tầng ơ để thả bút bò xa tứ nhiệt nhôm tức là nhiệt nhôm hay và xong nâng tiết đàm chơ mà đàm lưu sắp tờ rây nhổm rây dung pinh đàm chơ nâng ấy lúc lại mà lúc tháng đấy bút bò xa nông phân hiệp áo tự cực mau bì na bì nây mà đọc thu đọc thu cổ rốt vốn mà đàm chơ nâng rây tung ta mà đàm nâng hết liêng ta mà đàm nâng nhìn không ta đàm chơ nâng chùm lấy sẽ tật huyết liêng nó ta mà đàm nâng mà đàm chơ xây xây ra miền liêng hãy đến xô nạc thầy mê xà nàng ở nhá nâng và thọ đặt tay thì ti phân ti lắc miền lái cái nào ti phục quân và thọ và xong có đà rây về sài chiêng về nô mau hô được tật lắm á tôi làm cái này đập thuộc của đập ô bòn này xong sập xong chúng ta ăn xong ở đây xuống đây xong cùng ai chư đi cùng ai chư luôn xong chết xong cho ô mà bật tôi là nghe một trang chụp tôi trang là thật mọt rồi giả thật nôm rồi cho mỏ nam xạ sẽ tiệt nhận nhộn chẳng ấy thầy mà thôi đặt tay không biết này hãy sơ vào các hạ ê tên là sai trở vai chế nạ hồng thổ mê chê dọa mang cả làng đòi sạch chạ vi cha nấy xông sở đây xuống sở đây cạt miền nấy bố là sạch chạ vi cha thế này nhộn hay sạch chạ vi cha nó còn là lưng nó tầm nó lưng nét tầm này chẳng ấy nhộn lượng nà nó lưng xô bà cô bà ấy bà cô bà cao nơi ta cao hả mình đài tàu đấy mà làm sao chưa đấy tôi chưa làm chứ luôn đặt tới đó nhỉ đặt tầng lan tới à tất cô phát nước non phía tôi chưa đo nè đo tập sao chưa nè tôi chưa đo nè mà đo nè mà đo tập ai cô phát à tất cô phát nữa nè à smile cô xì ở nước non phía cho mà đam tất hộp rồi sợ đọc bóng bạc cài hay còn lên chữ đáy ai cô lật đáy chữ cơ ba lời cô lật cơ ba chữ khăn ai cô lật khăn ông bị chi đại là đấy. Đập thuộc bón này từ spec cô nằm này cửa đập cô đó nghe. Chẳng lẽ. Tại cái tiệt là món tái. Ta là ngông ấy. Ta là ngông. Quật prap luôn anh thà quát ta là ngông hời. Còn là dân nó đang mách nó đầu đôi ta là ngông à. Nè ná là ngông kia ngạ nè. Nhật nhộm và thay quá ta là ngủng dưỡng nó phía tư cổ rốt quạt phai hình cung quạt thay phai hình cung mẹ là ngủng người dưỡng nó mạch tưởng ấy chỉ nẹ sắp xa chỉ nẹ sắp thô sắp tu sẽ chiếc đọc nâng chả đàn á sắp rừng chiếc đọc sắp ấy chả đàn á đăng pháp bệnh sẽ ám mẹ trái ở tâm trạc tê cho mấy cửa lưu sâu sẽ ám mẹ trái trái hay cửa nôm phía tư nhật nhộm ngô và ba thom mất trên mau và các sắc sanh hai bây giờ nó như chúa chờ má thành nát thể mê xa là năng ảnh nhang này nhật nhộm chẳng bịa bật bịa tiếng thong nó nhật nhộm ni chia sạch chạy ca luôn đâu là bao nhiêu nhôm có đôi khi này từ lấy phơi ca nhiệt nhôm có đôi khi từ tha ban na mua để nhiệt nhôm pin cái ca nước ao để nhiệt nhôm pôn sạch chạy cái trâu ca dương này cái ao đầm lai dương hơi to đấy nhộm chứ mà nhôm ăn bồn sạch chả phỏng ông của má nào tí hó đây nè đớt nhôm cha chả bò tí hó nhôm của cha đau tập phu đau tập phô bao pra kê pinh phú nhôm nhôm của đâu qua đấy nhôm chưa tam qua đấy ố cha là tam mà lâu ấy chẳng ấy nâng đào xa bịa sạch chả nè nhôm nên chả thò tí muối ấy mà nô bà ca nam biên bịa sạch chả bật đấy kì trừ hẳn tỏ nè nhôm bắt đây nhôm có đôi khỉ chẳng ấy nhôm bọc đây yêu mê sạch chả ở tiêu hoa mau cũng bơm mau cũng bay toàn cho bao tét vào nhôm mặt thầy rồi chẳng ấy con nên mau bị ôm sạch chả nó rồi đã nó mau mặn lắm ta chập đám bạch vũ chập đám tè từ sạp xua rố à nâu ở nay này mà nên toàn thường chụp tè nâng mau vậy mình chưa đây chuồng ca ở đây thẳng nhôm đây còn lại chưa ca mà chưa
Thế mình chưa mà họ phải trả cho ngày. Giống bà ta nà vô miền thò sạch chạy nên nó không luôn hay đồng lại giống miền ta tạm nâng. Tòa nấy nhồm. Hay mến ta miền ta sạch chạy nâng mối con khoản thả thma tê ta sạch chạy nâng mối. Mình dưới ấy xấy phát con thò xề. Chẳng dây ta sạch chạy nâng tử. Thì mối dưới miền sạch chạy. Cả nà miền sạch chạy hay. Hay sạch chạy nâng. Tiền cái, tiền bị trá, tiền chạy. Mến sạch chạy nâng mang được nghi trá thế nà nhồm. Tòa nấy. Nhóm thả chạy. Thằng này nhóm tự chạy nào là tí hóa. Nhóm tự thơ bôn. Tâu thơ bôn mềm. Bơ kênh lộp mềm. Bôn ta à sai chạy chất. À chất chỉ sai chạy nên vừa ọt miến nè nhóm. Sao mai là lớn miến nè nhóm. Nẹ khác thì thơ bôn đầm bay đấy. Bà cô bà cát đầm bay bằng hai khác. Nhóm gì nẹ thơ bôn miền đó nhổm miền đấy ý cái này khác miền đó nhổm từ quạt thôi từ bón bên này từ ọt lưng lục bọc cá chmô nâng ọt thương chmô chọm chiang chọm từ so chọm pu phương pu mai nâng khăn ở lâu nâng chẳng hay nhổm nhóm từ quạt đi nhóm từ thơ bón sẽ từ lục ọt bàn mơ múc quạt nâng màu tầm đoan là tổ chọc màu chẳng hề hả anh em có bắt phải chạm nghe cha của này nha nhổm. Tao bà lan khá á ăn sử phôn chất. Có là thoai cung lúc lúc mơ mộng. Chụp tao hoạt năng mùi. Lớ cái ăn chất năng khá ếch. Cái nhóm chô cùng nu bà lan ní hả lâu. Ất khơn chú mục nhóm. Rồi có hoạt nó chụp trồn. Chẳng hả nhóm. Nâng sẽ được hoạt phải chạm nghe cha nha nhóm. Nhóm nhóm. Cái này còn mà tí ho ta. Mình tha nó nhóm khung. Tuy chồng ba nó vậy ná. Nên nè sơn nè là o nè. Nói thầm mà tha sọc nà này nó nè. Bố bố mê hình trắng nè nhộm. Đó chú nô hay hô nè tay mò thơ tiền ấy bởi là thơ đầm bay. Vô lọc bầy. Nè khát thơ đầm bay vô mục vô mọt. Nên mà chùm nôn tối chứ mê hình dây thằng o. Bạc tất chết đó nè kì là o đi. Con mà chùm nôn tối hình trắng nhộm. Thơ tàu thơ mò sẽ tạc thơ lơ chiếm chạp đam khăn bà đòi. Tôi quát để nhóm chôn pi mơ nó sẽ phải dây muối chôn mất nhóm chôn pram mơ thì dây nít chôn lơ anh đó nè. Mà một chút đọa lên thì cái phai mốc pram mơ thì để nhóm cả nà mấy chôn pi mơ nó hãy bắt làm toàn cục mốc là chôn thai em đi đó. Tạm tất chôn là lên dây nông thế. Chẳng hiểu không? Giờ anh chôn pram mơ thì nhóm chôn pi mơ nó. Nâng lại lên đi rồi. Còn mình phần ăn chắc là nhộn bở chạy mập hơi này tí đây còn mập hơi mình đánh lại luôn chắc vật lại tiền mấy cơ hồ lột rạp thật là thần tay với lột tiền mấy cơ hồ nhưng phần ăn chắc là nhộn mình lột được phát thật ai lột càng lại ngọt hàn tay phải tơ mình bán về anh tên nhớ của mạm nhìn chả nói là nhiều cơ tiến ta luôn chắc kẻ như nào vật lại chìm to kẻ tôm tấn ấm ca tình nhu lâu nhà miền ca châu ruông của mạm phần ăn chắc là lụi phát thật ấy hàn tay phải tơ là nhiệt nhóm. Còn ngày sáng thâu và trong tập kênh của chương trình tổng.